pinaka-best place, ya lamang sa presensya sa Ginoo. Kung naa ang Ginoo, ya ta makabati. Mabati na to ang katagbawan sa atong kinabuhi. Salmo 34:18. Duol ang Ginoo sa mga napakyas, ug luwason niya ang mga nawad-an ug paglaom. Ang atong Ginoo kasaligan ug mahigugmaon. Ato siyang tagaan sa ato ang tinuod nga pagsimba, nga pagdayo, kaya siya lamang ang angay. Siya atong dalampanan. Diha lamang sa labing duol sa Ginoo. Kahit kami mahilo, Ginoo, kung wala ka. Wala kami amo, o Diyos, kung wala ka. Gikan kanimo ang tanan, ikaw lamang ang hinungdan sa tanan, Lord. Mag-aawit kami o magdaig para lamang kanimo. Kaya magpag-ampo, Lord God, na yung Espiritu, Lord, magpuno sa mong kasing-kasing, magpuno sa mong kaliwala. Ang imong pasensya na maghatag kalinaw, kahupayan, at katagpawan. Sa labing doon kayo, Lord. Katahong sa presensya mo. Kay ang tinuod nga katagbawan, diha lamang kanimo makalagas. Diha sa labing duol kanimo. Mabati ko kanunay ang imong gugma. Di masinati ko kanunay ang hugot mong mga gakos. Diin anak akala mo pahit ni mga luha ko. Dahil ako, O Diyos, sa labing doon kanimo. Sa labing duol kanimo, ang lapit nga kanunay gitinguha ko. Diin mabati ko kanunay ang katahong sa presensya mo. Kay ang tinuod nga katagbawan, ikaw lamang
Ihalamang kanimo magalagan. Diha sa labing doon kanimo, diin mabat ko kanunay ang imong gugma. Diin masinati ko kanunay ang hugot mong mga dakos. Diin anak akang nga mo pahig ni mga luha ko. Dadako o Diyos sa labing doon kanimo, diin mabati ko kanunay ang imong gugma. Diin masinati ko kanunay ang pagpangga mo. Diin mabati ko ang tinuod nga pahulay. Kadako o Diyos sa labing doon kanimo. Psalm 100 verses 1 to 5. Kamo mga katawhan sa tibuok kalibutan, paghugyaw kamo sa kalipay ngadto sa Ginoo. Alagarin ninyo ang Ginoo uban ang kalipay, duol kamo kaniya nga nagahugyaw sa pagmaya. Ilhan ninyo nga ang Ginoo Dios, siya ang naghimo kanato ug iya kita. Iya kitang katawhan giatiman niya sama sa mga karnero. Sulod kamo sa iyang templo uban sa pagdayeg ug pagpasalamat. Daygan ninyo siya ug pasalamati kay maayo ang Ginoo ug ang iyang gugma walay katapusan ug ang iyang pagkamatinumanon nagapadayon hangtod sa kahangturan. Atong daygon atong buhay nga Dios mga igsoon, walay sukad ang iyang gugma kanato. Awitan nato siya kalipay uban sa kalipay ug sa pagpasalamat kay siya ang tagiya sa tanan. Diyos, makasing-kasing, mahalag kami ng Diyos, pagsilang. O Diyos, kasing-kasing ko, malipayon ang day, kanimo. Kayang kalipay na bibati, kayang kalipay na
sa sinugdanan. Ikaw o ikaw na di ka sa himaya. Ikaw ginaon, bisan pa sa kasalanan. Ang salain mo dibayan, may pagubay. Mamo, o Ako malimos. may paglubay. Ang tumamo, O Diyos, ang imong sahad, ang imong pulong, tinuod kayo. May pagkabalik, kanunay nakapabili. May paglubay, ang tumamo, O Diyos. Sukay pa Sukay pa sa sa sinugdanan. sinugdanan. Ikaw o ikaw na di ka sa himaya. Ikaw ginaon, bisan pa sa kasalanan. Ang salain mo gibayan, may paglubay. Ang luma mo, May paglubad ang luma mo, O Diyos. may paglubay. Ang luma mo, May paglubad ang luma mo, O Diyos. may paglubay. Ang luma mo, O Diyos. Yes. Yes. Salamat sa Ginoo. Mga malayang Panginoon. Thank you, Lord Jesus. Amahan ng mga langit nun. Nagkapasalamat kami, Diyos, sa imong gugma nga walay paglubad, Lord. Bisan pa sa pagkamakasasala, O Lord. Salamat kaayo sa imong kaayo. Sa grasya, Lord God, nagaluwas ka na. Sa imong sakripisyo, Lord God, yung gibuhat dito sa cross. Aron lang, Lord, maluwas mo. Ikaw ang nagpalansang, ikaw ang pagkamatay. Ikaw ang nag-antos, Lord God, para namo. Salamat kayo sa kaluwasan ng iyong gihatag na himaming gawas ng gikan sa sala. Imong sakripisyo, Lord, ipaaga sa imong dugo. Salamat, Lord, sa imong pagpanglakan. Ang giinaw, Lord, ang himaya o gahom, imo lamang. Magaday kami diha sa imong presensya. Tanang pasidungog, ibalik namo sa imong balangan. Among giampo, Lord, ang taong mong Espiritu, Lord. Magkauban mo kanunay. Magapuno sa mga kasing-kasing, O Lord. Magkapahimo sa imong nanin. Salamat, Lord. Ikaw ang kasiguruan. Ikaw ang manunubos. Dalampan ug kasaligan.
Kasaligan ka nga Diyos, Ginoong Jesus. Sa ngalan mo may kasiguruhan ko, imong ipasaylo. Bisan daotan ako, kining kaluwasan ko. Bisan sa akong pagkadautan, niagas imong dugo,
to